Heia, ti'n iawn? Ydw, diolch. Sut wyt ti? Dwi 'di blino. Pam wyt ti 'di blino? Wel, mi es i'r parti yn Nhŷ Mair neithiwr ond mi wnes i yfed gormod o win coch. O, dwi'n gweld. Be ti'n feddwl o gariad newydd Mair? Mark? Mae o'n ddel iawn. Mae o'n dal hefyd, ac mae o'n ifanc. Mae o'n ddel, tal ac ifanc. Waw, swnio'n bishyn. Wel, ydy, ond mae un broblem. O diar, be di'r broblem? Mae o'n ddiflas, mae o'n ddiflas ofnadwy. O diar. Felly dyna pam oeddech chdi'n yfed gormod o win coch? Ia, dwi'n teimlo'n ofnadwy heddiw.